magka-cottage ka ba dyan? Wala pang swimming pool. Ang layo-layo ng swimming pool, tapos dito ka magka-cottage. May swimming pool lang natin. Who are those people? Hindi ba vanilla yan? Natin yan? Ewan ko. Ayan o! Ewan ko, pumarada ka dyan. Oh, si Daddy? Ayun si Daddy. Ba't nandiyan sila? Happy birthday, Papa! Ah! Go! Inis naman eh. Dali, is Tito Nico? Ay, si Ate Perek. Ah! Do you know about this, AB? Dali na, babe! Go! Ah! Ay, susi. Ako na dun. Sila Joel ba yan? Sige. Celebrate Mario. Oh, ano ba yan, Nika? Masyado ka naman excited. Hello. I smell like smoke. Yan naman. Excited na ako dun sa marathon. Yung Nat Geo? Anong kasali yun? Anong kinala? 10. Okay, Epi, program muna. Ano ba ang buwan? Program mo lang. Ulit! Ulit na, ulit.